Horas ma hubanta haganupan kuria na hinaholongan ni uhur ni Tuhan, sihol ma hita manangar hata ni Naibata na gabe bohal ni partonduyon banta bani sadari on, dear ase parlobei hita martonggo. Bapa ni surga, sihol ma hanami manangar hata na humbamu, Tonduymu na pansing in ma na mangajari hanami haganupan, ase boi hanami mangkagoluhkon hatamu in. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hubamu. Amin. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata na gabe bohal ni partonduyon banta bani sadari on, ibuat ma ai humbani Pilippi 4 ayat 4, sonon ma hata ni Naibata. Marmalas ni uhur ma nasiam tongtong ibagas Tuhan in, huulaki ma mangkatahon marmalas ni uhur ma. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, haganupan halak marosuh do ase goluhni totap ibagas na marmalas ni uhur. Apalagi bani masa-masa pandemi on, ra do ibagas uhurta sonaha do boi marmalas ni uhur, mandompakkon paruntolon on, mandompakkon sitaronon na borat on. Tapi hita haganupan, Apostel Paulus marhiteihon ni hata ni Tuhan banta bani sadari on, pagolpahon hubanta bahasa totap ma hita ibagas na marmalas ni uhur. Ibotoh hita do sonaha perjuangan ni Apostel Paulus bani pangidangionni, das hubani na tartutup ia, das hubani na hona arsik ia, tapi totap do ia marmalas ni uhur ibagas na melayani Tuhan, mamuji pasangapkon Naibata, halani iahapkonni do bahasa Tuhan tetap beserta dia. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, hita pe boi do totap marmalas ni uhur bani pargoluhanta on. Hassi pe mungkin buei sitaronon sidompakkononta bani panorang on, nuan on, apalagi ma bani masa pandemi on. Sonaha ma caranta ase boi hita marmalas ni uhur? Na parlobei ai ma, totap ma hita mardingat, bahasa holong ni Tuhan totap do ai bani pargoluhanta. Baik di dalam suka, baik di dalam duka, Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Anggo domma iahapkon hita bahasa holong ni Tuhan ai totap ibagas pargoluhanta on, tontu boi ma hita marmalas ni uhur. Songon sahalak na ibagas cinta kasih, atap pe mungkin di dalam kasmaran tene, pasti hidupnya selalu penuh dengan sukacita. Sonai ma ge hita halak na porsaya, anggo iahapkon hita bahasa holong ni Tuhan totap ibagas pargoluhanta, naha pe boratni, naha pe boritni sidompakkononta, kita pasti bisa marmalas ni uhur. Na paduahon ase boi hita totap marmalas ni uhur, bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhan, ai ma halani adong penyerahan diri yang total kepada Tuhan. Anggo dong penyerahan diri atap pe marondos hita hubani Tuhan Naibata, tanpa sangsi, tanpa gobir, tontu boi ma hita marmalas ni uhur. On ma na boi ibahen hita, ase boi totap hita marmalas ni uhur, hassi pe hita mandompakkon buei sitaronon bani pargoluhanta. Bahkan ihatahon ijon tene, huulaki ma mangkatahon marmalas ni uhur ma. Halani memang halak na marmalas ni uhur mempunyai semangat, mempunyai kekuatan, dan mempunyai damai sejahtera ibagas na mandalani ari-ari ni goluhni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, sonaha do halak na marmalas ni uhur? Apakah orang yang bersukacita itu adalah orang yang selalu tertawa, tidak pernah menangis? Sonaha do na marmalas ni uhur? Apakah halak na marmalas ni uhur adalah orang yang selalu, anggo taridah happy do tong, senyum do tong, songon lang adong susahni? Ya, bisa saja seperti itu. Ase bahat do halak na marosuh mandarami sumber sukacita yang bersifat sementara. Misalni, sonaha ia boi martumpu bani hasoman na boi mambahen ia tartawa. Sonaha ase boi ia martumpu, misalni hu kode tuak, ase boi ia tongkin lah mangahapkon happy, dan lain sebagainya. Ai haganupan adalah sukacita yang bersifat sementara. Tapi hita haganupan, na ihatahon hata ni Tuhan ijon marmalas ni uhur ma, totap ma ibagas malas ni uhur. Malas ni uhur ai artini adalah bebas dari rasa takut, bebas dari rasa gelisah, bebas dari rasa resah. Ai ma halak na marmalas ni uhur. Jadi lang maningon tartawas marsadari tini. Atap pe mungkin songon na happy-happy taridah bohini, tapi boi do ibagas lang sonai tini. I darat songon na senyum selalu, tapi ibagas ai atap na tangis do dan lain sebagainya. Tetapi halak na marmalas ni uhur ibagas Tuhan adalah ketika dia mau menyadari bahwa hidupnya selalu dalam penyertaan Tuhan, anjaha marondos ia hubani Tuhan Naibata, maka sikap malas ni uhur ai dong ma ibagas uhurni. Lang adong gobir, lang adong biar, sonai age resah ibagas goluhni. Ase pe mungkin bahat keperluan, kekurangan, ase pe mungkin bahat pergumulan sipikirhonon, tetapi dia tetap tenang, dia tetap damai, halani yakin bahasa Tuhan Naibata totap do mangkasomani, manramotkon ronsi na mangurupisi. Hita ganupan, tontu porlu do marmalas ni uhur, patambah semangat, patambah imun tubuh, patambah gogoh homani ai tene. Anggo marungut-ungut do, lalap hita homani marpusok ni uhur, ai boi paturunkon imun tubuh bahkan kesehatan jiwa dan raga. Ai do ase apostel Paulus mangkatahon marmalas ni uhur ma. Hita haganupan, tontu sumber dari malas ni uhurta ai, ai ma pitah Tuhan Naibata. Tuhan Naibata marosuh ase ham totap ibagas semangat, ibagas malas ni uhur. Mungkin bani panorang on buei ope hasoman yang sedang isoman tene, yang isolasi mandiri atau mungkin na i rumah sakit, na bani panorang on homani mangidah video on, mangidah ambilanta bani sadari on, hita ganupan Tuhan ingin kita selalu bersukacita di dalam Dia. Yakin ma bahasa badai pasti akan berlalu. Yakin ma bahasa goluh on marganti soluk do. Terkadang hita ibagas pusokan ni uhur, terkadang hita ibagas malas ni uhur. Marhiteihon ni ai, boi ma hita totap marpangarapan hubani Tuhan, dan kita selalu marhagogohon ibagas na mandompakkon goluhta on. Hubasa sahali nari hata ni Tuhan. Marmalas ni uhur ma nasiam tongtong ibagas Tuhan in, huulaki ma mangkatahon, marmalas ni uhur ma. Tetap semangat, salam sehat selalu, Tuhan memberkati. Amen. Martonggo ma hita. Ajari Ham, ronsi pargogoi Ham hanami Tuhan, ase totap ma hanami marmalas ni uhur ibagas goluhnami, halani yakin do hanami Tuhan, bahasa Ham totap mangkasomani hanami, mamasu-masu ronsi mampargogoi hanami bani pardalanan ni goluhnami. Holong ma Ham, sihol ma hanami totap marmalas ni uhur, age buei paruntolon sipikirhonon, sidompakkonon nami Tuhan, tapi yakin anjaha porsaya hanami, rap pakon Ham, monang do hanami. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen.